Lerne von Anfang an richtig imkern. Mit Online-Kursen für Einsteiger, Anfänger und Fortgeschrittene. Wir begleiten unsere Fördermitglieder durchs Bienenjahr mit einer wöchentlichen Online-Sprechstunde. Mit uns lernst du das Wesen des Bienenvolkes zu verstehen. Buche jetzt deinen Online-Kurs bei der Professor Ludwig Armbruster Imkerschule. www.armbruster-imkerschule.de. De quoi? De la grappe hivernale. La grappe d'hiver. Je comprends pas. Ah, Grappe hivernale, d'accord. Ich höre das via den Lautsprechern schlecht, aber er ist weit weg, das ist mein Problem. Ja, ich will jetzt von der Wintertraube reden, genau. Donc l'objectif pour la colonie, ce sera de préserver au maximum l'énergie et surtout de préserver la reine pendant l'hiver. Also das Hauptziel des Volkes wird dann sein, möglichst viel Energie beisammen zu halten und die Königin zu schützen. Voilà, donc l'énergie, c'est le miel, mais c'est également les corps gras. Le stockage de l'énergie, c'est le miel et les corps gras. Und diese Energie ist einerseits aus den Vorräten, aus dem Honig, besteht aus dem Honig und andererseits aus dem Fettkörper. Donc la température des abeilles qui sont à l'extérieur et qui sont le plus exposées au froid ne doit jamais être inférieure à 10 degrés. Les abeilles de la coquille qui forment l'extérieur ne doivent jamais tomber en dessous de 10 degrés. Ja. Das heißt, die Temperatur der Außenbienen, der Traube, darf nie unter 10 Grad fallen. Pardon. Et donc la sphère, c'est la forme spatiale qui a le meilleur rapport entre la surface et le volume. Je ne sais pas si c'est clair. C'est là c'est la forme géométrique, disons, où il y a le moins de perte de chaleur. Das heißt, ich hoffe, ich habe es richtig verstanden, je kleiner das Außenvolumen, desto weniger Wärmeverlust gibt es schlussendlich. D'ailleurs, nous-mêmes, quand on a froid, on aura tendance naturellement à se mettre en boule. Wir haben ja auch die Tendenz, uns zusammenzuziehen, wenn wir kalt haben, oder? Ja. Voilà. Donc, je vous disais tout à l'heure que dans la grappe hivernale, les abeilles qui constituent la coquille ont la tête tournée vers l'intérieur. Ja, wie ich schon gesagt habe, sind in der Wintertraube die Bienen nach innen, also der Kopf ist nach innen positioniert. Et donc la chaleur qui est produite au niveau du thorax est expulsée vers la tête, donc vers la grappe. Die Wärme, die im Thorax produziert wird Richtung Kopf geleitet. Voilà. Donc là, on voit une photo donc, qui est prise sur des ruches Langstroth, où on a pu couper la grappe en deux, et on voit bien cette coquille d'abeilles plus resserrée. Ouais. Auf diesem Foto sieht man zwei Zargen im Langstroth-Maß, wo die Wintertraube in zwei Teile gerissen wurde. Und man sieht da gut die Außenschicht dieser Bienen, die enger zusammen sind und die Außenhülle bilden. Voilà. Donc ici, on a mesuré le taux métabolique de la grappe selon la température. Auf dieser Grafik haben wir der metabolische Gehalt gemessen. De quoi? Selon la température, selon l'évolution de la température. En bas, on a la température. Genau. Da sieht man im Prinzip entsprechend der Außentemperatur unten ersichtlich, wie hoch das der Aufwand für das Volk ist, um auf der linken Seite in Kilo. C'est bon? Moment. Watts
Ici c'est pro Kilo. C'est le taux also métabolique. Das ist der Energieverbrauch, Voilà, le mais taux émis par la d'énergie en grappe. fait. C'est le taux métabolique, c'est-à-dire l'activité de base de la grappe. Ja, die Basisaktivität, der Metabolismus wird hier gemessen im Verhältnis zur Außentemperatur, genau. Donc ce qu'on peut voir, c'est que à 20 degrés, la grappe perd a un taux métabolique plus élevé, a plus de perte de chaleur qu'à 5 degrés. Also es ist klar ersichtlich, bei einer Außentemperatur von 25 Grad verliert das Volk mehr Energie als bei einer Außentemperatur von 5 Grad. Voilà. Et pendant dans cette zone, la grappe va se resserrer de plus en plus pour équilibrer les pertes de chaleur dues à l'activité métabolique des abeilles avec pour équilibrer les pertes et la production de chaleur. Elle régule la température de cette manière. Von rechts nach links gesehen hat sich das Volk immer mehr zusammengezogen und entsprechend diese Temperatur aufrechtzuerhalten. Und hat aber den Wärmeverlust so verbessert. C'est-à-dire que là, jusqu'à 5 degrés, l'activité normale des abeilles suffit à maintenir la grappe aux températures adéquates. Okay. Bis 5 Grad ist für das Volk ist es relativ einfach für das Volk, die optimale Temperatur aufrechtzuerhalten. En dessous de 5 degrés, là on va avoir des abeilles qui se mettent à chauffer, à peu près 15% d'abeilles brûlantes, pour maintenir ces températures de la grappe. Ja, also bis 5 Grad ist rein durch das Zusammenziehen und Außenhülle bilden, ist es für das Volk relativ einfach, noch die Wärme zusammen zu behalten. Hingegen, wenn es kälter wird, dann muss ein Teil der Bienen explizit mit der Wärmeproduktion beginnen. Et d'ailleurs, au Canada, ils hivernent les ruches dans des hangars où l'atmosphère est contrôlée. Ja. Und das zeigt, dass wenn man zum Beispiel nach Kanada schaut, gibt es Imkereien, die ihre Völker in großen Hangars überwintern, das heißt klimatisiert und klimakontrolliert im Prinzip. Et ces hangars sont réglés à 5 degrés, à 4 degrés. C'est là qu'ils ont les meilleurs, qui passent le mieux l'hiver. Und das ist normalerweise 4 Grad, die übliche Temperatur, die konstant beibehalten wird bei dieser, ich sage jetzt Indoor-Überwinterung. Voilà, donc quand on utilise les pipes, ça permet de chauffer la grappe uniquement en utilisant le métabolisme de base des abeilles. Also die Thermoschiede, die BIPs, ermöglichen dem Volk einzig mit der Basisaktivität oder dem Basismetabolismus des Volkes die Temperatur aufrechtzuerhalten. Also wie im Leerlauf, sage ich jetzt mal. Alors, quelque chose qui est intéressant, c'est que le taux métabolique de la grappe est inférieur au taux métabolique cumulé de toutes les abeilles au repos, de toutes ces abeilles qui constituent la grappe. Ah, c'est compliqué. C'est compliqué. C'est-à-dire que si on prenait toutes les abeilles au repos, la grappe, en fait, devrait perdre plus de calories, enfin plus de watts, plus d'énergie que ce qu'elle perd, que les mesures qu'on fait de la grappe. Comme s'il y a un mécanisme de grappe qui permet d'économiser les abeilles. Ah, d'accord. Also einzig der Effekt, dass das Volk als Kugel oder als Traube sich zusammentun kann, ermöglicht einen tiefen Metabolismus oder wenig Wärme zu
zu verlieren. Im Gegenteil, wenn die Einzelbiene ohne diese Traube wäre, dann verliert sie würde sie unverhältnismäßig viel mehr Wärme verlieren. Also nur dieser Effekt macht schon sehr viel aus. Et donc, je vous disais tout à l'heure que les poils thoraciques des abeilles sont étroitement liés au point d'être étanches à l'air. Und ich will einfach darauf hinweisen, dass die Außenbehaarung perfekt mit der Nachbarsaußenbehaarung verhängen kann, so dass sogar ein luftdichter Mantel entsteht. Et donc, on s'est rendu compte que la grappe hivernale se met en diapause en augmentant le taux de CO2. En diapause, en hibernation, en repos. C'est un repos métabolique. Die Wintertraube kann oder produziert während dem Wintermodus, sage ich jetzt mal, oder dem reduzierten Wintermodus, einen CO2-Gehalt. Sie erhöht den CO2-Gehalt um 8% ungefähr. Il y a environ 0,04% de CO2 dans l'air. Dans l'air que nous respirons, il y a 0,04%. Ja, in der normalen Umgebungsluft, die wir einatmen, hat es einen Gehalt von 0,04% CO2. Dans la grappe, les abeilles montent à 8% d'air. 8% de CO2, pardon. Oui. Les abeilles sont capables de monter à 8% de CO2, alors que nous, on en a 0,04%. Ja. Also die Bienen sind fähig, in der Wintertraube den CO2-Gehalt um 8% zu erhöhen. Dans l'air que nous respirons, il y a 21% d'oxygène, et dans la grappe hivernale, elles sont capables de tomber à 15%. L'oxygène. D'oxygène. Ah. De combien de pourcents? Il y en a 21 dans l'air que nous respirons, et les abeilles peuvent tomber à 15%. 27. 15. À 15, mais dans l'air... Dans l'air, 21. 21. 21%. Ah, 21, oui, d'accord, oui. Sorry. Also was den Sauerstoff betrifft, hat es in der Umgebungsluft hat es 21% Sauerstoff und die Bienen sind wiederum fähig, in der Wintertraube den Gehalt zu reduzieren auf 15%. Voilà. Donc les abeilles se mettent dans un état métabolique au repos. Elles sont un peu léthargiques en changeant la composition et le microclimat de la grappe. Das heißt, das Volk durch das Verändern der Sauerstoff- und CO2-Gehalts der Luft kann es sich so in den Wintermodus oder in den Ruhemodus begeben. Donc il faut faire très attention aux courants d'air qui peuvent déranger la grappe pendant l'hiver, parce que ces courants d'air peuvent empêcher les abeilles de se mettre dans cet état de diapause. Und es ist sehr wichtig, dass die Zugluft, also Durchzug, vermieden wird, weil das verhindert, dass das Volk diese Atmosphäre beibehalten kann. Das stört ewig und somit können sie nicht in diesen Ruhemodus kommen, die sie aber brauchen eigentlich, um ökonomisch den Winter überstehen zu können. Je vais maintenant vous parler de la régulation de l'hygrométrie dans la grappe hivernale. Ich will jetzt über die Feuchtigkeit im Wintervolk reden. Donc pour... Alors la pause. Pardon? Sofort? Ja. Eine Viertelstunde. De suite, ok. Pour la pause? On fait une pause.
Je finis juste ça et après on passe une autre partie. Den Satz kurz fertig und dann okay. Ja. Oui. Okay. Donc pour consommer le miel, les abeilles ont besoin d'eau pour le diluer. Den Honig abzubauen oder die Vorräte braucht das Volk Wasser, den Honig zu verdünnen. Donc dans la grappe hivernale, l'eau de condensation est récupérée par les abeilles qui forment le manteau, qui forment l'écorce. Und in der Wintertraube wird die Kondensationsfeuchtigkeit von den Außenbienen aufgefangen und genutzt. Par contre, il faut absolument éviter d'avoir de la condensation au-dessus de la grappe hivernale. Hingegen ist es sehr wichtig, dass eine Feuchtigkeitsbildung über der Wintertraube vermieden wird. Parce que si l'eau condense au-dessus de la grappe, la goutte d'eau va tomber sur les abeilles, va les refroidir et ça va les tuer. Weil wenn eine Tropfenbildung entsteht an der Decke und die Tropfen fallen auf die Bienen, dann wird diese Biene dann Schaden nehmen bzw. sterben. Et on retrouve les abeilles mortes et beaucoup d'eau au fond des ruches. Und man findet dann die Bienen tot am Boden als Wintertotenfall und auch Wasser. Voilà. Par contre, la condensation de l'eau sur les parois est très bénéfique. Ja. Hingegen, dass die Kondensatbildung auf den Rähmchen ist eigentlich erwünscht oder positiv für die Bienen, nützlich. Donc ça permet d'avoir de l'eau qui soit propre, et, parce qu'il n'y aura pas de risque de pollution sur cette eau qui est issue de la condensation de l'air de la ruche, et ça va économiser les butineuses d'eau qui peuvent se sacrifier et consacrer beaucoup d'énergie pour aller chercher de l'eau à l'extérieur. Das kondensierte Wasser hat den Vorteil, es ist rein, also es ist nicht belastet mit Verunreinigungen aus der Außenluft oder auch mit Keimen. Und es erspart den Sammelbienen gefährliche Sammelflüge, um Wasser einzuholen, zu tätigen. Donc la condensation, à l'inverse de l'évaporation, est un mécanisme, une réaction chimique qui va produire de la chaleur, qui va dégager de la chaleur. Im Gegensatz zum Verdampfen von Wasser wird das Kondensieren von Wasser Wärme abgeben. Et donc ainsi on peut récupérer 12% des calories du miel si l'eau se condense dans la ruche plutôt que de sortir. Also 12% der Kalorien, die 12% de la chaleur, 12% de l'énergie contenue dans le miel est récupérée si l'eau se condense dans la ruche plutôt que de sortir sous forme de vapeur. Das heißt, es sind im Prinzip 12% Kalorien gespart, sofern das Wasser im Bienenvolk, also im Kasten, genutzt werden konnte. Voilà. Et ensuite, il y a Mitchell, qui est un scientifique qui a beaucoup travaillé sur le climat du tronc d'abeille, des ruches-troncs, enfin des troncs d'arbres. Und Mitchell, diese Person hat das Klima in Baumstrünken, also in Völkern, die in hohlen Bäumen gewesen waren, hat untersucht. Voilà. Et il semblerait qu'une humidité, enfin une ambiance plus humide dans la colonie permet d'avoir moins de varroa. Le varroa n'aime pas l'eau. Und hat erkannt, dass eine feuchtere Umgebung eine Reduktion der Varroamilben bewirkt hat. Allez, je termine avec ça. Ce schéma va permettre de résumer ce que je vous ai dit sur la grappe hivernale. Donc, on a à l'extérieur les abeilles qui constituent l'écorce, qui sont tournées vers l'intérieur. Ich will
schließen mit diesem Bild, wo man die Wintertraube sieht, im Übersicht. Außen sieht man diese Außenhülle mit den Bienen nach innen positioniert. Donc la température et le CO2 dans la grappe vont augmenter par le resserrement, par l'isolation que vont faire ce manteau. Ja. Und durch das Zusammenziehen ist im Innern die Wärme stabil und auch höher. Voilà. À côté de ça, l'oxygène et l'humidité relative vont diminuer. Und der Sauerstoffgehalt und die Feuchtigkeit sind auch reduziert im Innern. Et donc, les abeilles qui forment le manteau vont plus ou moins laisser passer de la vapeur pour réguler les taux de CO2 et gérer cette chaleur en faisant des couloirs d'aération. Also die Bienen sind dann fähig, durch diese Außenhülle trotzdem Sauerstoff oder CO2 oder Feuchtigkeit rauszulassen nach Notwendigkeit. Voilà. Donc cette vapeur va sortir de la grappe et en se condensant va rejeter de la chaleur qui sera bénéfique pour le développement de la colonie. Okay. Und diese Feuchtigkeit, die abgelassen wird, kondensiert wiederum im Außenbereich und produziert dann wiederum beim Kondensieren setzt Wärme frei. Das wiederum dem Volk zugutekommt. Voilà, on peut faire une pause. Voilà. Okay. Pause, ja. Donc nous allons continuer. Pour continuer, d'abord, je voudrais vous montrer cette photo. Jetzt weiterzumachen, will ich Ihnen dieses Foto zeigen. Qu'est-ce que vous pensez d'un tel couvain? Was denken Sie, ist hier passiert? Ce qui est étonnant et interpellant, c'est qu'on voit ici, au centre du couvain, qu'il y a une bonne vitalité qui est bien bombée. Das, was auffällt, ist, dass in der Mitte die Brut schön gewölbt ist, also der Deckel. Alors qu'en périphérie, il y a une mauvaise vitalité. C'est le même cadre qui est pris sous deux angles différents, ces deux photos. C'est le même cadre. Also das ist beide Fotos sind die gleiche Wabe, während in der Peripherie, im Außenbereich, die Zelldeckel eingefallen sind. Donc je vous ai parlé au tout début de cette présentation de la vitalité du couvain. Nun, ich habe Ihnen am Anfang erklärt, wie das zusammenhängt mit der Vitalität der Brut. Voilà, c'est un critère que je regarde sans cesse durant toute la saison. Das ist ein Kriterium, das ich ohne Unterbruch die ganze Saison immer im Auge habe. Et cette photo a été prise après une semaine de mauvaise météo au printemps, au mois de mai. Und dieses Foto wurde genommen nach einer Schlechtwetterperiode im Mai. Combien de temps? Une semaine. Eine Schlechtwetterperiode von einer Woche. Donc on voit clairement la perte de vitalité qui est due à un problème nutritif. Also man sieht deutlich einen Vitalitätsverlust, der wiederum verursacht wurde aus einer mangelhaften Ernährung. Et peut-être aussi un problème thermique. Und eventuell auch aus einem thermischen Problem. Mais ce n'est pas un problème de Varroa. Aber es ist definitiv kein Varroa-Problem. Lorsqu'il y a un jour de pluie, l'activité des nourrices est réduite de 50%. Also schon ein Regentag reicht, um die Aktivität der Futterbienen um 50% zu reduzieren.
Donc les nourrices vont arrêter de nourrir la reine. Das heißt, die Futterbienen werden aufhören, die Königin zu füttern. Et si cette mauvaise météo continue, il y aura un arrêt de ponte. La reine arrêtera sa ponte. Und je länger diese Schlechtwetterperiode dauert, desto eher wird die Königin wieder aufhören, Eier zu legen. Si cette météo continue, les mâles seront exclus de la colonie. Und wenn das noch weitergeht, werden die Drohnen irgendwann dann eliminiert werden. Ensuite, si ça continue, le couvain de mâles sera cannibalisé. Il sera mangé. Ja, also zuerst werden die Drohnen draußen gelassen oder eliminiert und anschließend als Noch-Steigerung wird dann die Drohnenbrut kannibalisiert, also wieder aufgegessen. Si cette mauvaise météo continue, qui est surtout une carence alimentaire protéique, si elle continue, ce seront les butineuses qui ne seront plus nourries par les nourrices. Und wenn das noch weitergeht mit der Schlechtwetterperiode, dann sind die Sammelbienen die ersten, die nicht mehr gefüttert werden. Et si ça continue encore, le jeune couvain d'ouvrières ouvert sera cannibalisé, sera mangé. Und wenn es dann noch weitergeht, dann ist es halt die Arbeiterinnenbrut, die offene Arbeiterinnenbrut, die dann kannibalisiert wird. Et ça va permettre aux ouvrières de reconstituer des corps gras en consommant ce couvain. Und das ermöglicht dann wiederum den Futterbienen ihren Fettkörper aufrechtzuerhalten. Et le couvain âgé sera operculé prématurément. Les larves les plus vieilles seront operculées avant d'être totalement terminées. Und einen Teil der offenen Brut wird vorzeitig verdeckelt werden. Et les abeilles qui vont émerger seront des petites abeilles. Und die daraus schlüpfenden Bienen werden dann kleine Bienen sein. Qui auront une durée de vie réduite, une longévité réduite. Ja, und die haben eine verkürzte Lebensdauer dann. D'un point de vue thermique, la grappe va se resserrer. En cas de mauvaise météo, oui. J'ai parlé pour l'instant de la Im nutrition. Fall eines Kälteeinbruchs wird das Volk sich wieder zusammenziehen. Et je vous ai déjà montré cette photo tout à l'heure, où on voit que ce couvain est très mal est délaissé et donc il sera mort. Ce sera du couvain mort. Ja, und auf diesem Foto sieht man gut, wie dann die Brut eigentlich vernachlässigt wird und verkühlen wird. Donc ces abeilles-là auront une mauvaise vitalité et elles ne seront pas en mesure de bien nourrir la génération d'abeilles suivante. Und wiederum diese Bienen, die aus dieser Brut dann schlüpfen werden nicht so guter Qualität sein und werden dann entsprechend auch die nächsten Generationen nicht gut ernähren können. Voilà. Ces abeilles aussi ne seront pas en mesure de bien thermoréguler la génération d'abeilles suivantes. Und wiederum auch werden nicht fähig sein, eine gute Thermoregulation zu gewährleisten. Et c'est ainsi qu'on peut tomber dans un cercle vicieux où, de génération en génération, la colonie va s'effondrer. Und das kann im Prinzip eine Negativspirale oder einen Teufelskreis bewirken, der von Generation zu Generation immer schlechter wird und das Volk im Prinzip zugrunde geht, im schlimmsten Fall. Et donc la conduite des ruches en double chambre avec les pipes que je vous présenterai tout à l'heure va vous permettre d'éviter ces problèmes. Und nun diese Völkerführung mit dem Doppelzimmersystem dient dazu, da werde ich dann später noch darauf eingehen, dient dazu, solche Probleme zu vermeiden. Donc il y a un problème en cas de mauvaise météo, il y a un problème nutritionnel qui est dû au manque de pollen, mais il y a aussi un problème d'énergie et un problème thermique. Also im Fall eines Schlechtwettersphase gibt es ein Problem, ein Ernährungsproblem, aber nicht nur, es gibt auch ein Wärmeproblem dann.
Je tiens à vous préciser que les abeilles, quand elles vont chercher du miel, elles vont avant tout chercher du chauffage, de l'énergie, du fuel. Wenn die Bienen sammeln gehen, dann brauchen sie Brennstoff, also Nektar oder Honig. Maintenant, je vais vous parler de la dynamique des colonies. Jetzt will ich über die Volksdynamik reden. Et des différentes phases qu'il y a au fil de la saison. Und die verschiedenen Phasen im Laufe der Saison. Ce point-là est très important pour bien utiliser les pipes. Das ist ein sehr wichtiger Punkt, um dann wiederum die Schiede anzuwenden. Et la bonne compréhension de ce phénomène biologique permettra d'adapter une conduite aux objectifs de l'exploitation. Das ermöglicht anhand der Biologie die Ziele des Betriebes, des Imkers zu realisieren. Donc il y a là un graphique qui a été fait par Randy Oliver. Diese Grafik ist von Randy Oliver erstellt, 2015. Il y a en pointillé noir ici la quantité de couvain, l'évolution du couvain au fil de l'année. Donc en bas, nous avons les mois. Also die schwarze Linie zeigt die Brutmenge im Laufe der Saison auf. Et ici, nous avons le nombre d'abeilles ou le nombre de cellules de couvain. Sur cet axe. Ja, und auf der linken Achse sieht man die Bienenmenge. Donc, je voudrais vous attirer votre attention sur deux moments critiques de la saison. Ich möchte Ihre Aufmerksamkeit auf zwei kritische Punkte in der Saison lenken. Le premier, donc, les différentes couleurs représentent l'âge des ouvrières qui constituent la colonie. Die verschiedenen Farbabstufungen zeigen die Lebensdauer der Bienen, die Abstufung von der Lebensdauer der Bienen, von den des butineuses. L'âge des ouvrières, non, de toutes les ouvrières. En rouge, par exemple, c'est le nombre d'abeilles qui ont entre 0 et 12 jours. Oui, okay. Okay. Das zeigt, also die Farbabstufung zeigt das Verhältnis von länger lebenden Bienen zu weniger lang lebenden Bienen. Voilà. Zeigt es grafisch auf so. Voilà. Ja. On peut observer que ici, c'est un moment critique, c'est le turnover du printemps. Das heißt, man sieht links, das ist ein kritischer Punkt, wo im Frühling der Generationenwechsel, der Massenwechsel passiert. Là, on voit que c'est la population des abeilles d'hiver. Da sieht man, das ist eine Winterbienenpopulation mit diesen. Et cette population diminue quand elles élèvent le couvain. Und diese Population wird reduziert, sobald Brut aufgezogen wird. Voilà, parce que ces abeilles vont consommer leur corps gras pour élever ce couvain et ça va impacter leur durée de vie. Weil diese Bienen werden dann ihren Fettkörper brauchen und das konsumiert oder verbraucht den Fettkörper und somit ist die Lebensdauer dann reduziert und sie beenden ihr Leben. Voilà. Ce moment-là de la saison, si ces abeilles ne vivent pas assez longtemps et si elles ne sont pas en mesure d'élever ce couvain, on peut avoir des mortalités de ruches à ce moment-là. Wenn das Verhältnis, also wenn nicht genug Fettkörperbienen vorhanden sind, dann kann man zu diesem Moment dann einen Völkerzusammenbruch haben. Je vais vous montrer tout à l'heure des photos qui montreront l'importance de cette juxtaposition de population au printemps. In den folgenden
In den folgenden Fotos zeige ich euch dann die Wichtigkeit dieses, einer genügenden Volksstärke diese Zeit. Ensuite, il y a un autre phénomène qui est assez curieux, c'est de voir qu'à cet endroit-là, on a le pic d'abeilles qui peut être proche de 55 000 abeilles dans une belle colonie. Was auch erstaunlich ist, ist, dass man auf dem höchsten Punkt einen Peak hat mit dem höchsten Bienenbestand von bis zu 55.000 Bienen. Et d'une manière impressionnante, on perd presque la moitié des abeilles en quelques semaines. Und auf erstaunliche Weise reduziert sich die Volksgröße in wenigen Wochen um praktisch die Hälfte. Voilà, c'est un mécanisme qui est normal et naturel, et je vais vous expliquer après pourquoi on a cette perte d'abeilles. Es ist ein natürlicher und normaler Mechanismus, der da passiert. Und ich werde euch dann jetzt erklären, wie das geht. Et cet effondrement d'abeilles n'est pas dû aux pesticides, c'est dû à la biologie de l'abeille. Ja, das ist nicht die Auswirkung eines Pestizides oder so, sondern es ist entsprechend der Biologie der Biene. Ici, il y a un autre point important de la saison, c'est la formation des abeilles d'hiver. Und der zweite wichtige Punkt oder kritische Punkt ist auf der rechten Seite, wo die Winterbienen produziert werden. Voilà. Et on peut voir que ces abeilles sont formées à partir du moment où il n'y a plus de couvain. Und man kann sehen, dass diese Bienen, die langlebigen Bienen, sobald keine Brut mehr vorhanden ist, gebildet werden. Voilà. Je vais vous détailler ces différentes phases. Donc maintenant, je vais vous détailler ces 4 phases, que sont la phase de croissance, la phase de reproduction, la phase de stockage des aliments et le mode économie d'énergie. Also ich wiederhole jetzt einfach die verschiedenen Phasen, die wichtig sind. Die Fortpflanzung, es steht, die Bevorratung und das Energiesparen eigentlich, ja. Voilà. Ouais, c'est écrit. C'est écrit. Donc merci à Baptiste pour la traduction. Ouais, Jean-Baptiste. Oui, alors, tu peux répéter la graphique d'avant, là où le point est un retour. Voilà. Tu peux expliquer ce point-là? Voilà, là où Ici? Oui. Je vais en parler juste après. C'est le point qui sera le dernier point, le quatrième point. Je vais le développer. Kommt wieder auf das zurück beim letzten Punkt. Kommt auf das zurück, hat gesagt. Lerne richtig imkern mit Online-Kursen nach guter imkerlicher Praxis der Professor Ludwig Armbruster Imkerschule. Wir begleiten unsere Fördermitglieder durchs Bienenjahr mit einer wöchentlichen Online-Sprechstunde. Unsere Kurse sind die ideale Ergänzung zum Anfängerkurs im Imkerverein oder zur Praxisarbeit mit einem Imkerpaten. www.armbruster-imkerschule.de